indah banget. Ini larang kencang karena memang jalannya kecil dan juga banyak lubangnya. Saya bilang hancur lah jalannya. Kita sudah mau mulai nembus ke jalan utama ya, atau jalan raya itu, bukan jalan utama. Sebentar lagi juga jalan utama. Jalan lagi. Cuman ada satu tanjakan lagi nih. Ya, udah maghrib suasananya. Suasananya perjalanannya yang menyenangkan. Tetap terus ikuti saya dan teman-teman saya dalam perjalanan mancing ke Santolo dan perjalanan mancing terjauh saya. Ini sangat menyenangkan dan melelahkan. Kayak ramai ya, tak jalan nasib ini. Mau udah lama. Di sini tidak terlalu macet. Tadi ada. Terus ikuti perjalanan mancing saya yang jauh dan melelahkan tapi sangat mengasihkan. Banyak ular. Perjalanan mulai coba. Saya ini naik. Ini perjalanan menuju Santolo. Sampai pom bensin jauh ya. Pom bensinnya itu sudah Cikajang. Ini Gunung Doa. Atau ada yang bilang Gunung Becer. Udah atas. Nah ini sudah lewat. Lumayan masih lama perjalanannya. Maaf baru update lagi. Takut baterainya habis, nggak mau powerbank. Silakan nikmati perjalanannya. Sangat menakutkan. Lihat. Malam belokannya tajam saja. Jangan rutin. Ini perjuangan mancing, tapi seru woy. Cisopet. Ya, tetap terus ikutin video dari saya. Seru kan perjalanannya, meskipun menegangkan. Demi gua takut banget, woy. Perjalanannya yang menakutkan dan menegangkan, tapi sangat asik ya. Jalannya berliku kawan. Saya akan mencoba terus mengupdate setiap jalan, setiap tempat. Lumayan agak kan. Ini dia perjalanannya lagi.
saya update lagi. Masih jauh. Tapi ya lumayan lah.